Саламатсыздар баллар. Сәлеметсіз бе? Билейін деп тұрсындар ғой деймін киімдеріңе қарағанда, иә? Иә. Қандай би? Шапандарың қазақша? Жоқ, лезгинка. Түске сәт. Көңілім шықты, өте жақсы. Маған сондай ұнады. Костюмдарыңыз, сіздердің энергияларыңыз, күш-қуаттарыңыз, әдеміліктеріңіз, жастықтарыңыз. Қандай тамаша. Іні, қарындас, бауыр болып, бір-бірлеріңмен тату болып, осындай биікке жете беріңдер. Рахмет, мені де қызықтырдыңдар. Мен «иә» деген жауап беремін. «Иә». «Иә».